Jewe ntababesha, nakoze ubugeni mw'ijipo, ijipo. Duha iyo nkuru ahubwo. Mw'ijipo. Duha iyo nkuru. None jewe what ba iyo ukiri umukobwa abakoresha si bake ni biki. Hama nababwiye yuko intumbero yanje yari yo kubaka inzu, kuko abagabo sinigeze ndabagiramwo confiance cyane, ndavye abo ubuzima bw'abakobwa bwatabagaye. Kuko iyo umuntu akubwiye ngo aragukunda uraryoherwa, kuko kandi nta muntu aza kubwira ngo genda kwanga. Urumva rero nzasanga abakobwa benshi bagiye muri ibyo bihe bimwe by'imisemburo, ugasanga ndavuga nti jewe nzokubaka inzu ku buryo naho tworamuka bishitse ntawa nkumukunda. Nkamubwira nti rero mugenzi wanje, burya ikiyago cabaye umunoni, aca ambwira ati ndakwiyamirije. Namubwira nti nariko ndakubwira ivyashitse gusa, nta gahato karimo, ukagenda nanjye nkaja kuba mu nzu y'iwanje. Kandi ngenda ndondera umubariritse, ndamubwira nti wowe urazi undondera agatambara keza kera. Hanyuma uzocureko n'agakofero, jewe nta rushungi nkeneye. Aca aragenda uwo mupfasoni, n'ukuri arankorera ati noneho nukugurisha sindakurihishije, niyo ntererano ndaguhaye. Wavyumvise umunsi w'ubugeni rero abandi bariko barahe, nanje mw'ijipo ryanje nyene na chéri wanje turiko turigira, yego turagenda ako kayoga nyene namubwiye ntudufaranga Mwari ufise. mwisa uravye abandi bari bagize mariage ico gihe? Jewe jenyene nije nari nambaye abagabo none ko baguma bambara ipantaro. Oya, mvuga nk'abandi bakenyezi bagize mariage. Yego, bari bambaye amakanzu, bari bafise urushungi, bashakije. Nari ndavuga nti igikuru umugabo wanje turi kumwe, Reka twigire. Twaragiye hamwe n'abandi nyene. Ico ari ikibazo kigoye. Uduhe inyigisho ngaho. Uyu mushinga ntayo yavuze ati iyo ugomba gutera imbere uriyima utiyanse kandi ukaraza udahaze. Iyo rero ugira uti ngomba kubaka, nka twebwe abakobwa bo baradukarira imyaka yarenze yageze gute, igikuru uzosaba Imana, kuko Imana turayivuga, hariho ababivuga gutyo onye, ariko Imana irumviriza, irumva kandi irishura. Hari abagukunda, hari abageze gute, bafise. Avuga nti amafaranga nivyo, i salon niyo, mugabo nahiwe. Hama niyo nsiga muri ya salon akagenda ahandi, bizoca bigenda gute? Hama rero sinzi umuntu yambwiye ati ndamubwira nti tumvikane. Jewe rero namushimye kuko bambwiye yuko avuye ku kazi aca aja kurima, ni mu minsi tugihararanye Ariko tuzorima. Umufonctionnaire yararimba. Ego. Ndavuga rero nti ndakubwire muvyeyi, jewe tubigarukirize ngaha, mu gihe tuzoba tugihararanye tuzojana mu murima, niyaramuka yagombye kunkwepa nzosigara ndarya bimwe yatwarima, hanyuma nawe ageje yaja, mugabo ntasigaye ndicwa n'inzara. Ndavuga nti ninaheza amashuri byanka byakunda ntegezwa kubaka inzu, kuko twebwe mu by'ukuri n'Imana dufise, nawe waheze amashuri ntiwahababuka cyane ngo nzobura akazi, byari bikigendeka, urashobora kumara ukwezi canke abiri. Mugabo jewe Imana yankoreye ibitangaza, ngize ndaheza aho kuri kaminuza, nca umwarimu yatwigisha aca araduha intuzenyi igikorwa turi bane, nca turagikora ayo mezi 2. Ayo mezi 2 yagiye guhera nzasanga bampaye akazi. Ni ukuvuga yuko wewe wakundanye n'umukobwa cyangwa umuhungu, Mukavugana, banza wumvirize iyo ariko araja, kuko niyo akubwira ati niba udafise inzu sinza, niba udafise imodoka sinza, niba udafise akazi kameze gutya sinza, aho jewe ku bwanjye noca namubwira nti sawa, tubyaranye aho ndose imihwi nkarangura, ndose ivoka nkarangura, ndose inuzenya amagi nkarangura, ikintu cyose caca ngaho ku isoko nararangura. Niba Imana nagize nuko twaba kwibarabara, hariho abantu baca baza ati duhe duhe, Bakagura utuyoba nkazana. Hariho umuzungu w'umugiriki yadandaza imikate, yayiha nabo ku mashuri. Iparatini imwe yariko imikate 30, tugaca tuyirangura amahera 2500, oya, 20 na 30, kuko umukate umwe wagurisha ifaranga rimwe rimwe. Nkavuga nti ko mfise inzara, nkaca mfata umukate umwe, nkaca ngenda ku isoko nkagura urutomati, nkaca nshiramwo akunyu, nkaca mfungura. Muri buno buzima umuntu wese yifuza kubaho neza. Ukubaho neza no kuba ahantu heza. Ukuba ahantu heza bituma urota neza indoto z'iterambere. Abantu benshi bama bavuga ko umukiriya ari umukwe. None ni gute umukwe yorazwa ahantu hatari heza? Ibi rero hari uwabimenye kare maze abategurira maison de passage nziza y'akaroruhore. Ni inzu nziza igezweho iri mu rupangu rwiza cyane, ishobora no kwakira umuryango wose. Ifise ivyumba vyiza kandi bisukuye, biremwo ibintu byose wokenera. Ibaze, ni ahantu hatuje hatuma uruhuka neza, umutekano waho wizewe amasaha yose. Kandi rero ntunagire ubwoba bwo kwakira abashitsi, kuko barabateguriye iyindi nzu bita annexe, nayo nyene ikwije vyose bikenewe. Ngaha uzozana varizi yawe yonyene, kuko ibindi vyose vyankenerwa birahari. Iyi maison de passage rero iri mu Kanyosha, hepfo yo kwanica hezi kugindwi, aho akayaga ka Tanganyika kaguca ijya nino. Hamagara kuri zino nimero kuko bashobora kuyigutanga: akamenyetso ko guteranya 1 138 368 9 111. Ubaheza ukarota neza. N'uwo muvyeyi agenda tuyagishije, umuvyeyi yakoje. Voilà, ngira ngo twibwira gatoya. Ndabaramukije mwese. Nashaka gushimira Homme du Changement kubera afata abakenyezi n'abagabo. Hama ikindi cya kabiri, jewe twamenyanye kubera ibiganiro byiwe. Hanyuma ibiganiro byiwe ndabikunda kubera yahera ku bantu badashoboye, abo bita ngo ntibashoboye, bari hasi, bumva umenga ntibovayo, ariko afata uburorero bwatumye hariho benshi baca bumva yuko nabo bashoboye. Jewe rero nitwa Simaruku Claudette, nkaba nubatse, mfise abana bane, hama hariho n'abandi nagiye ndarera ku ruhande. Narakoze, narize ngaha muri Université y'u Burundi, ndashobora guheza amashuri mu gisata c'imico y'abantu, psychologie. Hanyuma ngiye muri histoire yanje byoba birebire cyane. Iyo psychologie nayigiyemwo ntayishaka, kubera duhejeje umwaka wa gatandatu jewe narasibiye kubera iyi certificat yanje bayitwaye. Mugabo nagiye gutangura ishuri mu kwezi kw'11, umuyobozi yarahari yanyimye ishuri. Abigisha babiri baravuga bati: "Uwo mwana ataronse ishuri ntidusubira kwigisha, kuko n'ukuntu yayobeye ntitubitegera." Ndashobora gushishikara, hama amashuri ndayamara. Byagiye bigorana, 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 ariko Imana yarahabaye, amashuri ndashobora kuyamara. Hama ikindi nobabwira ni c'ubuzima bwanjye jewe jenyene, mugabo ndakivuga kubera kenshi batubwira ngo numa, mugabo ugasanga kujya kunuma kurakwica, nkumbure kukica n'abandi. Jewe ndi umwana umwe, nta musaza wanjye ngira, nta mwene wacu mfise. Mama rero yashaka ko nubaka nkiri mu wa gatandatu. Yarabaye intambara ikomeye. Ndamubwira nti: "Mama, ntibikunda." Naraba ukuntu abakenyezi babayeho, nabona ukuntu bahahazwa, nkavuga nti: "Ntibikunda." Ati: "Nimba wanse rero nanje ntibikunda, amashuri sindiha." Ha, ndavuga nti: "Rero karabaye." Ariko burya iyo Imana yaguteguriye ikintu ica inzira. Icyo gihe ndavuga nti naho papa yamuha amahera, kuko kuva hari muri za 70, nca nagenda ndagura ubumera. Ndavuga nti: "Jewe ngiye kugura ubumera." Nagenda kusyesha ahantu kure. Nkavuga nti: "Ndagenda none ko ntari bubwisyere ko ntuze kurusha atago mfise." Nkagenda rero, ntacyo nafunguye, ntacyo nagize gute, mbwa nkagenda. Nashikayo, kuko rwari rumwe, wa wundi abazi guca ku ruhande n'iki bakagenda, je hagashika ntarasyesha. Urumva ico gihe naca ntakamba wa wundi nti: "Basi unkundire ndabusige ngaha, nzogaruka ejo." Nkabusigaho, inzara yanyishe. Naca ahantu hatari bwubake cyane, hari ivyamwa vyo mw'igongo, ibintu bibata amabungo, amakubita kibuno n'utundi bita imisagara. Utwo rero nico naca namura ku nzira nkaduhekenya. Sinzi mwe muri abo buvuye ivyo ntavyo muzi. Imisagara twari utuntu uriye twasosa turimwo n'umunyu. Urumva rero uturiye, nta n'amazi yari ahari. Ibyo bavyita impeke z'abongere. Byoshoboka. Hama rero bukeye nkaca nzinduka kare cyane kugira nze gushika imbere y'abandi bose, ansiyeri ubwa mbere. Ndagenda ndarondera. Hari ubwo rero kubera kutamenya, hari ubwo yapfa nyampeke, hari ubwo yakunda. Nca ndiga rero, ndavuga nti: "Ubu rero ko jewe mba hafi y'isoko, ndose imihwi nkarangura, ndose ivoka nkarangura, ndose intuzenye amagi nkarangura, ikintu cose caca ngaho kw'isoko nararangura." Niba Imana nagize nuko twaba kwibarabara, hariho abantu baca baza ati: "Duhe, duhe," Bakagura utuyoba nkazana. Hariho umuzungu w'umugiriki yadandaza imikate, yayiha nabo ku mashuri. Iparatini imwe yariko imikate 30, tugaca tuyirangura amahera 2500, oya, 20 na 30, kuko umukate umwe wagurisha ifaranga rimwe rimwe. Nkavuga nti: "Ko mfise inzara." Nkaca mfata umukate umwe, nkaca ngenda ku isoko nkagura urutomati, nkaca nshiramwo akunyu, nkaca mfungura. Muze mugerageze, biraryoshe, ntimushobora kwibaza. Biraryoshe, ntimushobora kwibaza. Sinzi rero ko haba haryoshe inzara canke haryoshe ivyo bintu. Igikuru nuko nabirya nkumva ndaryohewe gutyo. Rero buke buke, mugabo narashishikaye kwiga, ndiga, ndiga, nkavuga nti byanka byakunda ntegezo kwiga. Hama nshitse muri secondaire, murabona imisemburo, ibyo bita les hormones, biba biriko birakora ko abakobwa basa neza, barashagije, bagize gute. Nk'uko uwo mushinga ntaye yabivuze, twaraja muri internat, byaratuma ujayo kuko waca wambara karati imisi yose, kuko waca wambara na turya duhuzu, akaburuzi kera n'akajipo karasurinda, ukumva nyene nawe ukabona yuko wiyoze nyene, bimeze neza. Abari no muri secondaire twakunda kubakurikira, tubajanye ibibaho kugira turabe, twumva akamoto kariya, kavuga uti ntegerezwa gushika hariya kugira nanjye irya supu nje kuyisomako, kugira nje nanje kwama noze. Hama birakunda, Imana iranje imbere gushika aho mpeza. Sinababwira byose, ni birebire. Hanyuma ndavuga nti ninaheza amashuri, byanka byakunda ntegezwa kubaka inzu, kuko twebwe mu by'ukuri n'Imana dufise, nawe waheze amashuri ntiwahababuka cyane ngo nzobura akazi. Byari bikigendeka, urashobora kumara ukwezi canke abiri. Mugabo jewe Imana yankoreye ibitangaza. Ngize ndaheza aho kuri kaminuza, nca umwarimu yatwigisha aca araduha intuzenyi, igikorwa, turi bane, tuca turagikora. Ayo mezi 2 agiye guhera, nzasanga bampaye akazi. Hama abandi baravuga ati byagenze gute? Ika waraheza gusa ukagenda ugashira idosiye muri fonction publique. Nzasanga bampaye akazi. Umuntu arambwira ati byagenze gute wewe ngo uronke akazi? Je ndavuga nti nimba muri ko murayimye. Ngize ndagenda, nsanga aho nanditse bafuseho umuntu, banditseho izina ryanje n'ikaramu. Uwo mwigeme rero bansubirije yategeza kuja kubaka, hama rero baca banshiraho. Urumva rero inzira z'Imana kurya bavuga ni igihumbi n'igihumbi. Ariko gato nguciye mwijambo mama, aho mwariko muriga, mwari mumva ko muzokora iki mwaheze amashuri? Twebwe byari bigoye, kubera nababwiye yuko iyo psychologie nayigiyemwo ntayishaka, kuko batubwira ati nidutore bitatu. Mugabo uko byamyeho, hariho abana banaka, hariho abazi mu muziki, bakabanza bakabaha ibibanza byiza byiza mu mashuri meza meza. Twebwe rero kwari ugushira hari ikibanza kugira buzuze. Urumva rero muri jewe sinavuga ngo nzobiki, nashaka kuba umubikira w'umuganga. Mugabo urumva baranyimana médico ngiheza dixième, no kuri université ntibampa médico kuko ntari nagize scientifique, bari banshize muri lettres. Urumva rero ibyo by'ubuganga birabeheze. Nkumbura Imana iragira ati naho utabaye muganga, reka tuje muri psychologie, ntazobura bufasha. Ariko nk'umuvyeyi kandi nk'umumama, mudukundire, ndi mu kibanza caba kumbure, benshi muri abanyeshuri saba barubaka ingo zabo, ariko n'abavyimirije ni kimwe mu bindi vyama biteye ubwoba ugwaruka, uburyo bisaba kugira bagire ma mariage. Hariho uvuga ati ndiruka, ndigwanagwana ko akazu ndagapanga, nimba narabayeho ukwezi kose hiyongereye ko umwe n'ubundi twubaho, mugabo uburyo imanza zitwara, amafaranga zitwara, bikamutera ubwoba, gaca barabangiriye. Ico ni ikibazo kigoye. Uduhe inyigisho ngaho. Uyu mushinga ntayo yavuze ati iyo ugomba gutera imbere uriye mutiyanse kandi ukaraza udahaze. Iyo rero ugira uti ngomba kubaka, nka twebwe abakobwa bo baradukarira, imyaka yarenze, yagize gute. Igikuru uzosaba Imana, kuko Imana turayivuga, hariho ababivuga gutyo onye, ariko Imana irumviriza, irumva kandi irishura. Nkumbure si nkuku turiko turavugana, mugabo umunsi ibona bikwiye irakwishura. Usaba uti Mana, jewe aho ndi n'uburyo mfise n'ukuntu menze, ndonderera umuntu tuzohuza. Iyo rero ugize Imana ugahura n'umuntu muhuza, birakunda. Hanyuma ikindi naco, ubu turakwiriye gutera imbere gatoya, iteka ry'ababyeyi rirakenewe. Ni ukuvuga yuko wewe wakundanye n'umukobwa cyangwa umuhungu, Mukavugana, banza wumvirize iyo ariko araja, kuko niyo akubwira ati nimba udafise inzu sinza, nimba udafise imodoka sinza, nimba udafise akazi kameze gutya sinza, aho jewe ku bwanjye noca namubwira nti sawa, tubyaranye abo. Urumva wewe ubanza kumenya iwe wenyine, nkuko umushinga ntayo yabivuze, nshaka kujahe, aha ndihe, none nshaka kujahe, none noshikayo gute? Aho uba uriko uratora inzira. Uwo rero nawe mukundanye mukaba mudafise uburyo, jewe ku bwanjye genda. Pana bijya byo kuja kwihisha genda mushikira abavyeyi. Ti muvyeyi, jewe turakundana, ariko buryo nta kintu si kirenga, dutabare mutege tubane, kuko na kera vyaraba. Ariko kenshi inzitizi ku bavyeyi b'umukobwa. Ubuzima ntibubura Baravuga bati, inzitizi. Umwana we tumuha umuntu atakwari. Uri umuvyeyi, umuntu akagutumberera mu rugo akakubwira ati: "Jewe uru rugo narugomwe, mugabo ntawe ujyo mfise." Ari umuvyeyi yumva, aravyakira. Icya mbere cyo kugira utumbere mu rugo ni uko uzi iyo ushaka kuja, kandi mu by'ukuri ushaka uwo mufashanya. Yego. Urumva mugabo biva ku bavyeyi, je ndiko nobihanura. Hama rero abavyeyi nabo barategera, bakwakiriye rero baraheza bakavuga, kuko mubiravye nko muri iki gihe habaye intambara, hariho benshi bahuye badafise ubwo buryo bwo guhura, mugabo mu nyuma biyumvira, baragize ubugeni, baragenda barahamagara abandi, baragira ubugeni uko bukwiye. Ukaba rero uronse uwo mubana kandi mukundana kandi mubona kumwe, shikira abavyeyi, kuko umuhezagiro w'abavyeyi urakomeye. Shikira abavyeyi mubaganirire, banse ntimuce mujanirana, kuko nabo bagira bati: "Umwana wanje iki, oh." Sinoja kure, mugabo ubu unye ibintu vy'inkwano ntikiri kagashimwe, bisigaye ari ibindi bintu. Uyu munsi kumbure twe abakiri bato, twe dukuze dusanga imanza zibera ku bubare, ku ma salles de réception, ni ku bubare, ndakeka simbeshe. Mwebwe mucubaka byaberahe? Kuko namwe mwava ku gatumba mu gihugu hagati, ariko mubi Bujumbura. I Bujumbura mwaca mubigirirahe? Bwari buriho. Hari hake, mugabo hari hariho. Hari hake, mugabo hari hariho. Ariko kubana kw'abantu babiri byarateranya abantu, nk'abo tubona ubunye. Ego, guteranya, kubashira hamwe canke kubatandukanya. Uno munsi urasanga salle irimo abantu barenga 300 baje Nico ku rubanza gihe bari rw'abantu bariho. babiri. Nico gihe bari bariho, kandi noneho n'abavyeyi ba ruguru kenshi twarabatumira, bategerezwa kuza kugira ngo nabo baje muri iyo ntuzenyi, kandi uko hameze kose barakunda bakaryama. Hama ikindi naco, burya umushinga ntaho ibyo yavuze byanyuze byagize, iyo ushaka gushika kure sigaza hamwe hasi, kuko murashobora, hariho nk'abafata amadeni: "Twebwe tuzoza tubanywere, tubafungurire, tuje twitahira, byo musigaramwe ntitubimenye." Mugabo we wumvikanye n'uwiwawe, mukarondera bajya batemwe, mukagenda, hanyuma mukagenda mu mategeko, kuko bitegerejwe kuba uko. Hanyuma bo na patiri nibaza yuko mugiye yoshobora kubahezagira, hanyuma mw'ico gihe mukakoresha uburyo mufise, mugatumira abantu mubona mushoboye gusangira ico kintu. Abakunzi ntibaherera mu bindi, ntuzotumira bose ngo bikunde. Jewe rero aho kuja mu madeni ngo ugiye kugira ubugeni, emera ugende ugire ibyo bigukwiye, mwavyumvikanye n'uwiwawe, mubikore, hanyuma mubeho. Jewe ntababesha, nakoze ubugeni mw'ijipo. Duha iyo nkuru ahubwo. Mw'ijipo. Duha iyo nkuru. None jewe iyo ukiri umukobwa abakoresha si bake ni biki. Hama nababwiye yuko intumbero yanje yari yo kubaka inzu, kuko abagabo sinigeze ndabagiramwo confiance cyane, ndavye abo ubuzima bw'abakobwa bwatabagaye. Kuko iyo umuntu akubwiye ngo aragukunda uraryoherwa, kuko kandi nta muntu aza kubwira ngo genda kwanga. Urumva rero nzasanga abakobwa benshi bagiye muri ibyo bihe bimwe by'imisemburo, ugasanga ndavuga nti jewe nzokubaka inzu ku buryo naho tworamuka bishitse ntawa nkumukunda. Nkamubwira nti: "Rero mugenzi wanje, burya ikiyago cabaye umunoni." Aca ambwira ati: "Ndakwiyamirije." Namubwira nti: "Nariko ndakubwira ivyashitse gusa, nta gahato karimo." Kagenda, nanjye nkaja kuba mu nzu y'iwanje kandi nkabaho. Birambabaza cane kubona abakobwa bakorora inda canke aca yihebura ngo ivyo ushaka kubaho uca ahantu habi, mugabo ushaka kubaho urabaho. Jewe rero uwo twari rigomba kubakana nti yari umu fonctionnaire, mugabo uravye inzu, ukaraba aka déplacement, ukaraba uduhuzu, ukaraba iki, nawe ntibyari bishemiye rwose. Mugabo ndavuga nti ko nshaka ko twubaka kandi nzi yuko arima, tuzokora. Hariho n'abambwira ngo: "Ah, wewe hari abagukunda, hari bagize gute, bafise." Nkavuga nti amafaranga nibyo, i salon niyo, mugabo nahiwe. Hama niyansiga muri ya salon akagenda ahandi, bizoca bigenda gute? Hama rero sinzi umuntu yambwiye ati ndamubwira nti tumvikane. Jewe rero namushimye kuko bambwiye yuko avuye ku kazi aca aja kurima, ni mu minsi tugihararanye tuzorima. Umu fonctionnaire yararima? Ego. Ndavuga rero nti ndakubwire muvyeyi, jewe tubigarukirize ngaha, mu gihe tuzoba tugihararanye tuzojana mu murima, niyaramuka yagombye kunkwepa nzosigara ndarya bimwe yatwarima. Hanyuma nawe ageje yaja, mugabo ntasigaye ndicwa n'inzara. Ariko Imana ishimwe, tumaranye hafi imyaka 38. Twagiye turagenda buke buke, biduga bimanuka, kuko n'inzu ya mbere twubatse barayisambuye, iya kabiri barayisambura, mugabo turafise aho tuba. Nico gituma rero ico gihe navuga nti: "None ko ataco afise, ninaja kurondera ya mpuzu ikoteshwa, kuko si yugura, abafise uburyo barayigura." Muri iriya myaka yanyu barazikotesha? Ego, barazikotesha. Niyayikotesha agatanga ayo mafaranga, nzoyambara umunsi umwe ngende ndiko ndatinya, mpava ndayitabura, ihava icafura. Aho kunezerwa na wa munsi mukuru, umutima wanje ugume muri ya mpuzu, ya mpuzu, ya mpuzu. Nibyo, bikuremwo, bikuremwo. Ati: "Kirato." Ndamubwira nti: "Naho umuntu yogera n'amaguru, ikirato kirahita." Ati: "None tuzogenda gute?" Kuko nanje nari ntanguye gukora akazi. Ndamubwira: "Wewe, nka nzokwereka." Ndagenda ndondera umubariritse, ndamubwira nti: "Wowe urazi undondera agatambara keza kera, hanyuma uzopfireko n'agakofero, jewe nta rushungi nkeneye." Aca aragenda uwo mupfasoni, n'ukuri arankorera, ati: "Noneho nukugurisha sindakurihishije, niyo ntererano ndaguhaye." Wavyumvise? Umunsi w'ubugeni rero, abandi bariko barahe, nanje mw'ijipo ryanje nyene na chéri wanje turiko turigira, yego, turagenda ako kayoga nyene, namubwiye nti: "Udufaranga Mwari ufise." mwisa uravye abandi bari bagize mariage ico gihe? Jewe jenyene nije nari nambaye abagabo none ko baguma bambara ipantaro. Oya, mvuga nk'abandi bakenyezi bagize mariage. Yego, bari bambaye amakanzu, bari bafise urushungi, bashakije. Nari ndavuga nti: "Igikuru umugabo wanje turi kumwe, Reka twigire." Twaragiye hamwe n'abandi nyene muri ntuzenyi, daye ntuzenyi yabera ngaha kuri province, niho batwakirira byo muri mairie, batwakirira ngaho. Ca tugenda kuri grand séminaire. Hanyuma ushima rero nari nakunze n'umukunzi wanje nyene mw'isengero, turiko turavuga, numvise abantu bajya ngo pa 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 pa. Hanyuma ndavuga nti: "Mbega wewe kumva bariko nibiki?" Ati: "Uriko uravuga cyane gusumba na patiri." Bima bavuga ngo: "Wewe kana ndakwemeye uw'umugabo wanje niki?" Umugabo umwe acarahagwa ngo: "Abarimu ngo turagushigikiye." Bose baraca barakoma amashi, baragira gutya. Biheze turagenda nyene, ka kayoga turakanywa, hari n'udufungurwa turihereza, hama ubugeni buba burabaye. Rero ntuze uraba abandi ngo bafise, ntuzugire ngo abandi bagezehe, wewe ronderaho iwawe. Niwahura n'umuntu afise mu kayaga n'icyo, akakubwira ati: "Reka ndagushigikire," urakenguruka. Niwaba ubona utagize, kora wewe wenyene nk'uko yabivuze, bipfe usubire, byongere bipfe usubire. Kuko nk'ubu ugiye ku ishuri, je naririhira minerval, narigurira ibitabo by'intuze. Mawe namubwiye nti: "Jewe ushaka ko ndongoka ntaragera, jewe reka nzovyikorera." Nawe akaza abona n'uduhuzu two kuronka diplôme ndigurira, byose ndikorera. Mugabo urabona ngiye ku ishuri, kubera ntaba ndiko ndakora, duhore twaragabanuka. Mugabo naracunga, 5000 ntibyabura. Ntibyabura, kuko aho narakuramwo agakaziye k'ivyeri, hanyuma nkaca ndonka rero n'utwo tuyoba n'ibiki, bigatuma rero nca nduga buke buke. Murakoze cyane. Murumva abagenzi, ku bakiri bato ni ntayo ikomeye. Mugani wa Paulo n'icete gisomeka. Mu ntungi gatoya, mwaratembereye muraba mu bihugu vy'Uburaya, aha naho ngira ngo atari bwabibabwire. Amatwi asumira umengo mwaragiye no kwiga muri Etazini, nivyo? Naraciye. Aha. Abantu benshi iyo bagiye muri kariya karere baca binyegeza, bagakwepa n'amategeko, muga bakagumayo. We kubiki waciye wumva woza utiyumviye ati aha hantu rero muri Etazini, muri Amerika bakunze kuvuga ngo naho indoto zose zishoboka, kutaciye ugumayo ngo mutama nzomutuma kandi n'abana bazosanga ino? Ibyo ari byo byose, uja uva Bujumbura ukaja i Muyinga, ukava Bujumbura ukaja mu Ruyigi, ukaja muri Tanzania, ukaja mu Rwanda, iyi minsi yose uriga ikintu, usangaho abandi bantu babiyumvira ukundi kuntu, babayeho ukundi kuntu, n'imigenzo n'ibiki. Je rero naragiye, Imana ihabwe icubahiro, twagiye nyene mu gihe c'intambara, iradutumbereza ahantu dushobora kurara. Jewe naragiye gukoropa, ndakoropera abazungu. Umugabo wanje nta bourse yari afise, jewe ntaco nari mfise. Ngahiga rero umugabo nawe araja kwiyandikisha kugira ngo ashobore kwiga, kuko twiyumvira tuti: "Ibya hariya ntituzoshobora kuronka équivalence, reka turondere ivyo ngaha." Umugabo akagenda kw'ishuri. Abana nkabajana kw'ibisi, nanjye nkaca nshimba izero, ngenda gukoropa mu mazu y'abantu. Biragute. Hanyuma buke buke baratinda baratwima ibipapuro. Ndavuga nti ndaguye mu bana. Ico gihe rero ibice bishika, hariho umwana w'umukobwa bishe, bamutahana ku nguvu, bamwica n'ibintu ze n'amakusi. Ndavuga nti abana banje karabaye. Numva rero ico gihe, kubera nari ngifise karangamuntu passeport y'i Burundi, byarashoboka ko umuntu aja muri Etats-Unis agiye nyene bakakuraba. Ico gihe byari bikigendeka. Mbona Imana iravyuguruye, turagiye, turajayo, abana turajana kw'ishuri. Mugabo nkaraba ukuntu babayeho, nkaraba ukuntu abana bababuza kuja gukina, ntibisanzure. Ku mugoroba abana barakina, bagaca babona umusekirite araje ngo abo bana bawe bavuze urwamo, hariho abantu baryamye. Abantu nkabona bazi umenga bameze ukuntu, ngo nkora ubuzi butatu kugira ngo mbeho. Ndavuga nti mukamuri bya bindi biragoye. Ndavuga nti oya, iwacu unyi biriko biragenda. Numvise ati amahoro yabonetse. Naciye nshunguruka, kuko ino atari ubu biriko biragorana. Iyo ugiye ku mugenzi yateye uturengarenga, arakurandurira dukeye. Iyo yagize umuntu yaronse uduharage akamuha, urashobora kugenda akaguha n'agapfunsi canke tubiri. Ari ako kajumpu urakaronka. Ku buryo rero jewe n'ivy'uburimyi narabikunda cyane. Burya umuntu mwese nihagira umuntu agira stress, akumva ibintu biremereye, azogenda ari abantu harima, atera utuntu iyo jewe mbonye agatete umuntu ateye, ukaza ubona umunsi umwe kafufunyutse, karaduze, karaduze, ukabona utubabi, sinzi, muzagerageze mwumve, wumva umunezero udashoboka. Nico gituma jewe nemera Imana. Murabona urubuto rw'umukaratusi? Muramaze kurubona? N'akantu Rungana gato gute? cane. Usa Kangana nta kirengarenga. Mugabo murabona uruti ruvamwo ingene rungana. Rero umuntu azogira stress, ibyo byo kwirukanka kwa muganga ni kimwe wese uzogenda urondera naho bivamwo peinture cyangwa ibijya byose. Akantu uzona ushiremwo ivu, uca uteramwo akantu, ukavomera, ugashira ahantu, uzoza uragacunga buri munsi. Umunsi rero ubonye kagize ngo wa, ukabona kaje, ukabona bukeye karaduze, karaduze, karaduze. Ha, iyo rero nkari nk'ibigori canke ibiharage hageze kwamura, Phew, uba ufise akanyamuneza, nije nabirimye, none raba biragize. Ukumva no mu mafere rero nuko hera kuri bike ushoboye, ngira bijya nibyanka rondereza ahandi, kuko hari ubwo usanga Imana yaguhaye ingabira nijya, mugabo we kubera ivy'ubu ubona abandi ukagomba kugira bijya, mugabo ingabira yatari imbwa yo na Imana yaguhaye. Heza wicara ubwire Imana, kuyibwira uti: "Imana yo rero, jewe ibi nagerageje byanse, none mbwira nokora iki?" Hari ubwo uhura n'umuntu akabwira ati: "Jewe burya nkora ibi." Canke nk'ubu yavuze ati hari umuntu twahuye arangomwa, arambwira ati ibi muhere rero bukebuke, bukebuke, bukebuke. Namwe bakobwa, naho mutari benshi uyu munsi, nyabuna, nyabuna, vyuka, haguruka. Niyakubwira ati ndagukunda, uti ni sawa. Umunsi buke akakwikata, uti je ndashishikara kubaho. Imana yaguhezagije ikibondo, kuja kugikorora ushobora kujana, kandi nawe mutojana ugasigara ugumana umutima w'umuntu uba wishe umuntu. Genda rero ukore, ukore wa mwana wawe umuheke ku mugongo, uti fata gumya, dukore. Je ndubaha cyane bajya bamama bikorere udutunga, badandaza imyumbati, bagira gute. Uramuti akasa akantu kangana gutya aravamwo, ariko uravye détermination bafise, uravye ugushaka bafise, harwo muravuga nti iba nari no bashize ahantu. Mugabo kubera ariyo ngabirana Imana yamuhaye, naho umuha ibingana gute ntiyemera. Hariho abantu baza kuyora imicafu mu rugo, Akaza ukamubwira uti ntora ndawe. Umunsi umwe vraiment si ukwishima ndwe, narabaravye ndavuga nti no, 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 reka ndabarosabira akazi hano. Ndabaha baroga, ndabarungika muri salon, ndabaha uduhuzu, baragenda. Bashitse ngo twabishimye. Nasubye kubabona uwo munsi, baciye bagenda ubutakigaruka. Mu nyuma niho umwe yaje ngo erega mami, ngo twa ni nta kibazo, n'ukuri kazi mukomeye. Donc hariho ingabira niho umuntu naho wogira gute, naho ushaka ntibikunda. Wewe utarabona iyo uja, bwira Imana uti: "Imana, n'ukuri jewe natakaye, mbwira." Uzoza ubona ni kugira ngo turiko turavuga, uzoza ubona igucishije ahantu, uciye ahantu, uhuye n'umuntu cyangwa ukagwa ku bintu, ni ukaza usanga byakunze, byakunze. Icyo mukora, mugumane umwete, ukwizigira, kandi ntimwihebure. Uwihebuye biba bipfuye. Akantu ka nyuma, mu kanya twari tuvuga ko waciye muri Etazi, ariko ku rundi ruhande Mayimuna amaze n'igihe kitari gito mu gihugu c'Ububirigi. Urwaruka turi kumwe, ntavyo bambwiye, nta n'ivyo nababajije, mugabo ntiyabuze abafise indoto z'ico gihugu. Muramubona, iyo bigenze mu buryo runaka, abantu baragurisha ivyabo byose, amafaranga ataya ntitwoyagira umutahe, reka tuyagire itiki itujana hariya. We ko warubaye igihe kirekire, si promotion ugira uhagirire, ahubwo ni réalité y'aho hantu twe tutaba, we wabaye. Ha, icyo kibazo kiragoye. Eh? Kuko nk'uko nabivuze, umuntu wese Imana yamuhaye igabaniro ziwe, iramuha n'umugisha wiwe. Hariho abagenda bakaronka, mugabo ni ukumenya inzira bacamwo ziri kwinshi. Sinzi ko ndabivuga imbere ya kamera, hariho abadandaza abandi kugira ngo bashobore kubaho. Sinzi rero ko wewe ushobora kugenda ukavuga uti: "Claudette yambwiye ibi n'ibi n'ibi n'ibi," cyangwa ukankengerekera ko ibi n'ibi, kuko bakubwiye ati: "Turaguha." Ibyo byarashitse, ntawe ndomye kuri urutoki, mugabo byarashitse. Twe twamaze imyaka 11 tutagira urupapuro. Hanyuma aho ugiye hose, nk'uko se mushinga ntahe ngaha yabivuze, menya guharura kuri wewe, ico bita kwikunda. Bana kwikunda kumwe kuvuga ngo: "Je naronse ibyo byanjye jenyene." No banza ubwire uti: "Jewe nshaka kubaho gute?" Iyo wikunze, nka kurya bavuga muri Bibiliya ati: "Murakunda abandi nk'uko nabakunze," kandi ukunda abandi nk'uko wikunda wewe nyene. Utikunze ngo umenye ico ushikako, n'uwundi ntumukunda. Iyo rero wewe wikunze ukavuga uti: "Jewe nshaka gushika kwiki," biramutse bikunze kugerageza, n'ukuri je ndakunda abantu bagerageza. Mugabo iyo ushibishizemwo ibintu bidatomoye, Imana idakunda, ntibikunda, ntibikunda. Kuko nk'aha nobaha akarorero, hariho je nkunze gutanga nk'ibintu nabayemwo kugira ngo mbe mfise ibihamya. Hariho nk'umusore yankubise umwereka ku bintu by'intuzenye by'amafaranga, Akambwira: "Bizoza, bizoza, bizoza." Kumbe yariko arategura kuzoja hanze, mugabo biza gupfa. Iminsi yose agiye hakagwamwo ibintu. Je umunsi umwe ndamwegera, ndamubwira nti: "Ndakubwire rero musore, hagarika ivyo bintu vyo kuza urabesha, ubesha, ubesha, kuko Imana ntihezagira ibintu bidaciye mu buryo." Nije urumva rero kuja ahantu nkuko nabivuze, aho ugiye hose uraronka. Hariya kujayo ni vyiza, Mugabo raba inzira uciyemwo, raba inzira uciyemwo, ntugira ngo ugira ngo yarabwize neza. Hariho inzira batababwira bacamwo. Mugabo twebwe n'ukuri ntababesha, ni Imana yatugize, kuko hari mu gihe c'intambara. Kugira rero uronke uburyo bwo kugenda hariya n'ingene viza zigoye, nta buhinga je nabishizemo. Kuba tukiriho, nta buhinga nabishizemo. Serugo wanje yari umumenyesha makuru, aracariho, nta buhinga nabushizemo, kuko murazi ko hariho abahasize ubuzima. Urumva rero je ico noshimikira ni ukubwira Imana ati: "Mpa, mfasha," kuko naho uzogira ibintu bidaciye mu nzira y'Imana, uzobi ushobora kubironka, mugabo amaherezo nayahe? Hariya naho abantu benshi baragiye, hariho abaronka, hariho abataronka. Mugabo jewe n'ukuri noshimira Imana kuko n'ibyashitse ni ku Ariko bubasha bwayo. Kuba mwaragarutse ngaha i Burundi, upfa gukoresheje expérience y'ivyo bihugu wabayemo, aho urahabona opportunités, surtout nk'abajene baba bashaka kwitangurira Cane gose. hasi. Cyane rwose. Je birambabaza kubona umugani wawe, hariho abagurisha agatongo, bagurisha utwo bafise ngo ariko baraja hanze, ugasanga nk'umuntu aramuteguriye nk'imiliyoni 30, 40, ngo: "Genda ujane hariya." Ugiye ruguru ukagura itongo ryonyene, ukarima irengarenga, irengarenga ni amezi 2 kumwe n'inusu 2, none n'imisi ngahe? Urazi irengarenga ubu nyiko zisigaye zigo intore, N'amezi angahe? Nivyo. Ibiharage n'amezi angahe? Irengarenga donc gisa nk'ikintu menshi kirakengeretse cyane. Ishwe. Je ndazi umuhungu yahejeje kaminuza, yagiye yegera hajya prison ijya Mpimba, ati: "Ndashaka kumenya aya matongo akoteshwa hehe." Aremera aja gusorora. Misanzwe irengarenga zirera iminsi 21, ariko we sinzi uburyo azifumbira, we zerera muri 15 jours. None murazi amafaranga None si afise? Icatsi, ego. Muhuye bavuye kuzivomera ukuntu abasa, asha uvuga ati: "Mwe mahera ava ahantu hagoye basi." Hanyuma ikindi kikunze gusamaza abakiri bato ni ukwiyumvira ngo: "Aka kazi sinogakora." Mwabantu mwe, nta kazi kagayitse, nta na kamwe, nta na kamwe, nta na kamwe kagayitse, nta na kamwe, Nuzokubwira ati ngo uje kunkorera irya toilette niki, mu gihe uzi yuko uraja, genda ukore, uce ugenda ufate isabuni ukarabe neza, bizogutwara iki? Nta na kimwe. Niwaba ushoboye kurima izo rangarenga, genda uzirime. Niyaza ati "Nibyo nyakubahwa, rengana, jewe ngaha ndi ku bikorwa, uriko urantesha umwanya," menya wowe ico ubifuza, menya ico ushaka gushikako, kandi ntagire akazi na kamwe muzoga. Kandi n'uzosanga ariko agakora, ntuze umugaye, kuko wewe abazi ico ariko arakora. Mw'abantu mwe, muracari bato, muracafise ubuzima, muracafise inzira ndende. Ja mu buryo rero mushobora kurondera, kandi ntimugire ngo barandaba baragize gute. Niyaba yakugaye, yakuzaniye twa duhera tw'intu twarawaye, yakuzaniye uduhera uza kugura ka kajumba uza kurya. Umuntu rero atakugaburira ntakakugaye. Murakoze cyane, reka tumushimire rwose, arakoze kuri bazishoboye kutuyagira.